pagi aniya nagpudaw kan nagasatak tadya kun mailawan ay mano anyan anagwawakan tuy pusok ka man kinayawan naisem na pungay dagit tamatang nagbayan nga inagkit kita ay adi anya na naglasbang kaya rigam na bang luwak ulibang ba pamagi anya nagpudaw kan nagasatak tadya kun mailawan mabalin lakuman agtulag ta
adwan. Mabalin nga intan ipamaysan, ayat ko ken ayat mo. Inta ida pagustuhan, mabalin inta agsimpan. Inta agsaritan ken ipan taariknas. Nagpudawhan, nagasataktaja kun mailawan. Mabalin lakuman agtulagtan, pagtipunan riknata adwan. Mabalin nga intan ipamaysan, ayat ko ken ayat mo. Inta ida pagustuhan, mabalin inta agsimpan. Inta agsaritan ken ipan taariknas. Inta agsaritan ken ipan taariknas. Man iliba, lugar anapana, pagraragsakan, apapapana, pagdigdigusak na palaus aragsak, talawa kanal, apagbat-batukan, no ilumlum ko, daytoy subsub ko, naapgat, unegnat, nabanglo, at dami na nga na batuteng nga na, nalawa ka kanal, naglawlaw tilegda. Nalawa ka kanal, apagtigtigusa, pagpawpawak ng runa no bigbigat, no itirabi ikat agmamayata. Nalawa ka kanal, di pagdiretsuan. Amuyo ka di pa kasarakan, nalawa akanal, apag di dinamagan. Dahil dito'y sikreto, kukwak lang apupukod, at dapat kay lawag, paset na tilaon. Nalawa akanal, apag di tigusak, pagpawpawak ng runa no bigbigat, no itirabi ikat at mamayata. Nalawa ang kanal, di pagdiretsuan.
nalawa ang kanal, ang pagdigdigusak, pagpaupawak ng runa no bigbigat, no itirabi ikat at mamayatak, nalawa ang kanal, di pagdiretsuwang, nalawa ang kanal, di pagdiretsuwang. Ikikitakin isip mo, sa nagkakituan, amang lawag
kitkat si bubo Mapuno wenday tapuso Day napintas mo anapudno Mapuno wenday tapuso Day napintas anapudno
Thank you for watching and listening. Please like and subscribe to our channel. Bye.